Shalom ma hubanta haganup jemaat GKPS Bogor. Sadari on hita markebaktian memperingati parnaik ni Tuhan Yesus Kristus. Hita kebaktianta ase ibere hanami lobei saat teduh hubanta. Amin. Sekarang kita bernyanyi dari Kidung Rohani, Masuk Ruang Maha Kudus. Masuk Ruang Maha Kudus dengan Anak Domba. Masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Bani na monang in do bahenonku hundulan bani hotangku rap pakon ahu, songon ahu dob monang hundul rap pakon Bapakku bani hotangni ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in, parayak Ham ma hanami na martumpu on marhitei Tonduy Napansing, ase margogoh hanami mandompakkon bagei ni musuh ni haporsayaonnami. Ai Ham do Tuhan na manggoluh, na monang, margogoh manggomgomi rap pakon Bapa in ampa Tonduy Napansing. Amen. Hundul ma huria. Pasisuri hita use dodingta humbani Haleluya nomor 306 ayat 1 tambah 3, laguni Huhamegahkon do in tongtong. Ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaron nami in. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dousanta do Ia ase roh. Seng adong dousa ibagas Ia. Ganup na marianan ibagas Ia seng mardousa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Pasis hita use dodingta humbani Haleluya nomor 75, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pinariakan, marhitei Tonduy Napansing, mangahapkon na palit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan halak pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Paima mandoding hita, tangar hita lobei vokal grup seksi inang sektor 5. Paima manangar ambilan hita, pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 143, ayat 1 das bani 2 tambah 4. Ayat 2. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma marramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Horas banta haganupan, Bapa Inang, kuria Tuhanta. Horas. Horas. Tapi ija pe nasiam na maringanan, tapi na pasti dihut ambil bagian bani kebaktian malas ni uhur bani sogot on. Ambilanta ibuat humbani Evangelium Lukas, bindu 24, ayat 44 das hubani 53. Ihut-ihut hita ibagas uhurta hujahahon. Jadi nini ma dompak sidea, on ma hatangku, na dob huhatahon bennima, sanggah rap ope ahu pakon hanima, ai ma maningon saud do haganup na tarsurat pasal Ahu ibagas titah ni si Musa, buku ni nabi-nabi, ampa bani buku Psalmen. Jadi ibuhai ma uhur ni sidea, ase iarusi ma na tarsurat in. Ihatahon ma bani sidea, sonai do tarsurat, maningon marsitaronon do Kristus in, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, anjaha ambilangkononkon do marhitei goranni hamubahon ni uhur pakon hasasapan ni dosa hubani sagala bangsa, mamungkah hun Jerusalem. Hanima do saksi pasal ai. Anjaha suruonku do bannima na pinarbagah-bagah ni Bapa in, tapi soh ma hanima lobei hanima i huta on, paima isorungkon bannima hagogohon na hun datas. Simarjai ma dasni, Bapa Inang. Kita bersyukur kepada Tuhan hari ini karena memang luar biasa, dua gereja pakon sada nari tetanggata agama Siloam rap bersukacita pada hari ini. Bani kalender nasional, parnaik ni Tuhan Yesus adalah hari libur nasional. Janah hita berkebaktian, dob ai hasomanta berlibur. Tapi sadari on pesta parnaik ni Tuhan Yesus, janah pas homa hari Kamis hari ini, hari raya Idul Fitri. Gok malas ni uhur hita pakon sidea hasomanta simbalokta. Ai masih perlu dicatat kita, langka do na sonon bani pargoluhonta hakristenonta. Hari yang sama, rap marmalas ni uhur. Orang yang memiliki kepercayaan masing-masing. Ase anggo sadari on, hasomanta on, dob solat sidea, marhuja-hujaon ma sidea, manohu keluarga. Tapi anggo hita halak Kristen, age marhitehon ni Zoom meeting, live streaming, harumahta be hita penuh dengan sukacita. Ase Bapa Inang, catatan na maharga do i banta. Domma dihut hasomanta hape marmalas ni uhur bani parnaik ni Tuhan Yesus ta on. Bani parnaik ni Kristus hu surga. Bapa Inang, domu bani perikopta, ai ma na ijahan i perikop on terjadi bani pra kenaikan Tuhan Yesus. Bani pra kenaikan Tuhan Yesus, porlu tumang hape ni Yesus ai membuka pikiran para murid, supaya mereka sungguh-sungguh mengerti siapa Yesus itu yang sebenarnya. Sehingga diceritakan di sana kesaksian Alkitab, hukum Taurat, surat para nabi dan para mazmur menyatakan di sana bahwa Yesus itu adalah Mesias, Anak Allah, Juru Selamat, Ia adalah Kristus. Jabatannya adalah Kristus, sipaluah dunia on. Sada tanda sihatahon ijon ai ma na manaron haparangiton Maningon marsitaronon do Kristus ai. Ai ma parmateini ai, anjaha mulak manggoluh ari patoluhon kebangkitannya itu. Sehingga titik dasar na hujai ai bani pra kenaikan Yesus ai, Yesus mau menyatakan, ase beritakanlah, nyatakanlah dalam hidupmu bahwa Kristus itu adalah yang menebus dosa manusia. Sehingga terjadi pertobatan, lang be mardosa be. Nini tahun ijai memang ketika kamu bersaksi, 48, hanima do saksiku pasal ai, pasal nongkan ai, siapa Yesus, apa pekerjaannya, apa perbuatannya. Dob ai nini, soh lobei hanima, jangan bergerak dulu. Terimalah dulu pembekalan, isilah dirimu sendiri dulu, baru berangkat. Pada saat para murid berangkat, ijai ma sidea memiliki kuasa Roh dari Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, idah hita bani ayat 50 das hubani 53. Itulah suasana pada saat Yesus bersama-sama dengan para muridnya itu. Nini tahun ijai, jadi iarahkon ma sidea hu darat dohot huta Betania, situs kenaikan Jesus ai, na di panorang on domma adong ijai rumah ibadat. Jadi panorang kesempatan hanami hu Jerusalem, ipatorang guide nami do, di sinilah Yesus pada saat naik ke sorga nini. Situs ai luar biasa. Artinya, upai tarangkat ma ia hu surga, mamasu-masu ma ia hubani para muridnya marhitei ni tanganni yang penuh berkat itu. Dob ai sirang ma sidea. Apa yang terjadi? Marrogop ma para susian ai, manombahsi di dalam sukacita yang luar biasa, janah mereka tetap rumah panombahan memuji Allah yang luar biasa itu. Itu pra kenaikan Tuhan Yesus. Nah, yang kedua, kepada kita yang saat ini dob naik Tuhan Yesus, tetap do hita percaya hubani Naibata ibagas Kristus, bahwa Kristus adalah Alfa Omega, Kristus adalah sipaluah kita, Kristus yang mengampuni kita, Kristus adalah membuka pintu ke sorga. Jadi kenaikan Yesus ke sorga itu adalah Yesus na susur hu nagori atas, mulak hu nagori atas, na susur hu surga, mulak hu surga, bani ianan ni Naibata Bapa, ianan na totap. Karena surga adalah milik Allah Bapa, milik Tuhan Yesus Kristus. Kristus naik ke sorga adalah hundul i siamun ni Naibata Bapa. Coba kita bayangkan ya, hundul i siamun ni Naibata Bapa. Itu menyatakan dia adalah raja di atas tanoh on, pakon dia raja di nagori atas i surga. Ternyata ketika Yesus naik ke sorga, dia mempersiapkan tempat buat orang-orang percaya. Halani aha? Dunia ini adalah tempat kita sementara. Tapi surga adalah tujuan yang kekal bagi orang-orang percaya. Ai do ase bani Haleluya 333, nini tahun ijai hu surga do tujuankin. Bagi orang-orang percaya, kita juga punya tujuan ke sorga. Yang punya pengharapan juga kita berada di sorga kelak bersama-sama dengan Yesus. Ia do pangabiti banta. Jadi seperti itu. Ia do na mambere tempat bagi setiap orang percaya. Coba bayangkan itu. Dipersiapkan. Songon sada keluarga mempersiapkan tempat bani niumbahni, kamar tidurni, bila perlu kamar-kamar khusus bani niumbahni, dipersiapkan secara sempurna. Itu makanya surga itu adalah ianan hasonangan. Surga itulah tempat yang kekal. Surga adalah yang suasana yang penuh dengan pujian dan malas ni uhur. Ai do ase orang-orang Kristen maningon mau mencoba rindu supaya dia memiliki harta yang kekal itu adalah sorga. Jadi lang kita fokus bani harta dunia on. Orang Kristen harus fokus surga hasonangan ai. Ini kita lihat situ. Jadi bani dob kenaikan ai, pasca kenaikan itu, ada tugas yang diberikan kepada para susian bani panorang ai, dan ada tugas yang diberikan kepada orang-orang percaya, sehingga dalam rangka konteks sejarah, setelah para muridnya memberitakan Injil, dob ai yang kedua, para rasul memberitakan Injil ke mana-mana, Jerusalem, Judea, Samaria, seluruh dunia. Kita katakan itu adalah dalam gereja mula-mula itu ada gerakan, gerakan apostolik, gerakan penginjilan para rasul. Itu makanya muncul gereja-gereja mula-mula itu. Memberitakan Kristus, memberitakan Injil, memberitakan keselamatan yang datang daripada Yesus. Nah, setelah selesai gerakan apostolik itu, hubanta na sonari on mambani bani zaman now on, ada gerakan yang luar biasa adalah gerakan universal. Gerakan gereja-gereja memberitakan Injil saudara dan saya. Artinya lang be pitah sintua, syamas, ya, penginjil, pendeta, lang be. Tapi dihut ma setiap orang yang percaya kepada Kristus, dia menjadi subjek gabe saksi Kristus i dunia on. Ya, menjadi saksi Kristus i dunia on. Age pe sadokah ni on kita fokus, wah, nasiam parhalado i ma ijin, nasiam parhorja ni kuria i ma i marambilan. Hanami on hanya pendengar. Dalam misi kita, dalam kenaikan Yesus ini, misi yang pra kenaikan ai, ai do gabe dilanjutkan gabe misi age hubanta terus menerus dalam perjalanan kehidupan kita ini menunggu hari Yesus itu datang. Ini kita katakan. Jadi gerakan pribadi, gerakan gereja. Bani sejarah GKPS, bani zaman-zaman gerakan penginjilan hu Serdang, hu Bangun Purba, hu daerah-daerah yang kita katakan belum mengenal Kristus, luar biasa. Ai ma ase zaman ia adong na igoran ai seksi pekabaran Injil. Tapi setelah dianalisa, gerakan penginjilan i GKPS na sonai ai, hampir lang adong be na laho injili, parbegu lang adong be, tapi yang sudah mengenal Kristus sebagai juru selamatnya. Secara bertahap, seksi pekabaran Injil lang adong be ai, dimunculkanlah GKPS ada departemen yang dikatakan departemen kesaksian. Inilah yang boleh menyatakan departemen kesaksian pergi keluar GKPS dan pergi ke dalam GKPS. Jadi lang keluar be. Lang pe hita fokus keluar penginjilan, tapi ke dalam. Kita katakan seperti itu. Anggo boi artihon hita, GKPS Bogor ini sementara mungkin dibutuhkan juga penginjilan ke dalam. Hubani setiap rumah tangga, lang sai menginjili be hita hu luar, hampir lang adong be. Itulah yang disebut departemen kesaksian. Anggo HKBP tangkas do ai pake departemen marturia. GKPS lape mamake ai departemen kesaksian dope. Janah GKPS lang mendarat ope ai hu distrik. Bana hu jemaat-jemaat pe, age i Bogor lape adong departemen kesaksian. Na dong kategorial seksi on, seksi on, age pe tugas gereja secara menyeluruh. Tri tugas panggilan gereja itu salah satu adalah na goran ai bersaksi. Bapa Inang, selama kita berada di dunia ini, pakailah dirimu sebagai subjek pemberita Injil. Marsaksi ma ham pasal ise do Kristus ai. Tontu pertama-tama maningon iimani ham do homa Kristus adalah juru selamatku. Ai naha do ham patorangkon hubani hasoman anggo ham pe lang porsaya bani goluhmu Kristus adalah juru selamatmu? Naha do hita mangkatahon bertobatlah nimu hubani halak na legan pada saat satu sisi saudara belum bertobat? Kan bahat do orang tua ai. Dek, ke gerejalah kalian. Tapi orang tuanya hanya di rumah, kan? Menyuruh dia. Jadi pertobatan itu adalah ketika pertama-tama kita pertama-tama sudah bertobat, maka mampu kita mengatakan, "Bertobatlah, paubah ham ma uhurmu." Karena memang Kristus yang telah menasap dosanta. Kristus menuntut pertobatan terus-menerus dalam hidup ini. Itulah proses kehidupan. Sehingga dalam misi kenaikan Kristus itu adalah gabe saksi ni Kristus hita ganupan. Lang tarbahen ham gabe parhorja ni kuria. Janah parhorja ni kuria pe lang holan dia menjadi saksi memberitakan, marambilan, sehebat apapun seseorang memberitakan Injil ini, tapi syaratnya ambilan yang paling hebat adalah parsahap, parlaho, ge pangabak. Itu relevansinya. Kan gitu kan? Ada orang banyak menginjili orang lain, tapi rumah tangganya tidak diinjili. Dan ini pengalaman banyak-banyak gereja-gereja ya. Mendirikan gereja-gereja di sana, hebat dia. Tapi internalnya ini. Nah, ini sorry, pori ni GKPS Bogor on. Pori sonai pe hebatta menginjili hu darat. Anggo gereja tano pamani reong-reong. Kan ididah do ai, oh, nasiam pe lang bersatu. Nasiam pe lang bersekutu. Itu makanya sekarang GKPS Bogor fokus renovasi gereja ini. Janah sekilas domma sedang gereja ai memasang plafon, janah luar biasa ya. Saya lihat itu, walaupun lape hanjaya hubani na saminggu on. Itu misi. Jadi misi memberitakan Injil juga misi kita adalah membentuk, membangun prasarana penginjilan itu. Ya. SDM dipersiapkan, prasarana dipersiapkan, konflik. Age Yesus mengatakan, "Jika kamu berangkat, lang pala boan bohalmu," kata Yesus kan, hupasirsir do ija. Itu konsep penginjilan itu. Halani ai Bapa Inang, lang pala maningon iparsinta ham, ham gabe parhorja ni kuria. Tapi saudara mau menerima Kristus, mau juga menerima misi daripada Kristus itu. Gabe saksi ni Kristus ma ham. I rumah tanggamu, bani keluargamu, i kantormu, bani profesimu, jadilah Anda di sana menjadi saksi Kristus. Kalau banyak orang di dunia ini, banyak orang yang tidak pas dengan firman Tuhan itu, gati do hita, cenderung hita madabuh. Ma na masa kegatursa, sonin ma na masa, sonin ma taula. Kalau positif memberitakan ini, silakanlah. Tapi anggo adong na manangko, lang dihut hita homa manangko. Kalau ada yang korupsi, kita juga tidak ikut korupsi. Kan gitu kan? Kalau ada orang yang selalu ada kebencian dalam dirinya, lang dihut hita ijai. Karena apa? Roma 12 itu ayat 2, kamu berada di dunia ini, tapi ingat, kamu tidak sama dengan dunia ini. Orang Kristen itu tampil beda. Bedanya di mana? Ya itu tadi. Kita tidak condong kepada hal-hal yang berlawanan dengan keinginan Tuhan. Tapi kita condong apa yang dikehendaki oleh Tuhan itu bagi kita. Sehingga pada saat Anda sudah menerima Kristus Juru Selamat saudara, hati-hati dalam menyatakan iman kita keluar itu, bisa kita juga jatuh. Bahat do halak, tadinya dia pengikut Kristus yang menerima Kristus, tapi dalam rangka keinginan dunia ini, tuntutan karir itadingkon haporsayaon ni hubani Kristus. Tuntutan pernikahan, parsaoran ni muda-mudi, age pe lang seiman, itadingkon Kristus. Coba dibayangkan itu. Hati-hati. Itu makanya kita sebagai orang Kristen yang bermisi, yang memberitakan Injil Kristus itu, yang memberitakan Kristus itu dalam konteks menyeluruh. Jerusalem, Kisah Para Rasul ayat 1 ayat 8, Jerusalem, Judea, pakon Samaria. Pertanyaan, Pendeta, au kan tidak punya kekuatan. Saya kan punya keterbatasan. Ya, jelas. Itu makanya terimalah Roh Kudus, kekuatan Anda. Terimalah kuasa Roh Kudus menguatkan saudara, memperkuat saudara. Tapi secara intinya, saudara harus mau menjadi alat pemberita Injil. Jangan terus menolak, "Saya tidak sanggup." Ya, berdoalah kepada Tuhan. Bersukacitalah karena memang Anda dipanggil oleh Tuhan. Para muridnya tadi itu setelah Yesus naik ke surga, mereka pergi dengan sukacita karena mereka yakin berkat Tuhan itu terus-menerus ada. Lang itadingkon Jesus ai hita, Bapa Inang. Ya. Jadi dalam konsep yang lain nini halak, susian ai pusok ma ra uhurni ai nini. Tapi di dalam iman. Karena iman kita, para muridnya dulu itu adalah bertemu, melihat Yesus itu adalah secara fisik, tapi sekarang ini dalam rangka gerakan pemberitaan Injil secara bersama-sama, secara universal. Iman yang berbicara. Itu makanya komponen iman yang luar biasa, salah satu komponen iman itu adalah bersaksi. Tanpa bersaksi ham, imanmu itu kosong. Komponen iman itu adalah mendengarkan firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan. Jadi hari ini penuh dengan sukacita. Mari komit, atap hami bagas uhurmu, sirsir do ahu Tuhan suruonmu. Age pe gok musuh, tapi saya akan dimenangkan. Ase dob monang ham, yakin tujuan hidup kita adalah surga. Na monang in do bereonku manna. Jangan mundur menjadi saksi Kristus dalam hidupmu. Lakukan yang terbaik, andalkan Kristus dalam dirimu. Itu makanya dalam konsep kehidupan kita, sering saya mengatakan, selain daripada otak, pikiran, ya, selain daripada otot, kesehatan, maka mintalah kuasa Roh lewat doa. ora. Jadi ada tiga O. Ya, otak, pikiran, intelektual. Tapi ingat, intelektual tidak bisa menyempurnakan misi kita. Ini kita lihat situ. Tapi harus ada otot kesehatan, bermisi kesehatan. Na dong mardalan nahei penginjilan keluar. Sonari ma gampang ai kan. Usapari mardalan nahei do marevangelisasi otot. Tapi yang utama dalam hidup kita adalah ora. Berdoa kepada Tuhan. Sehingga pada saat ada tantangan, Tuhan bekerja. Pada saat ada misi pekabaran Injil, lalu memberitakan Injil, tetap kuasa Tuhan itu masuk dalam dirita setiap langkahta. Nini, setiap ada kesempatan, pakailah itu. Anggo na lape hinan mubah uhurmu marhitehon ni pangkopkop ni Tuhan Yesus ai, bertobatlah, kembalilah ke jalan yang benar untuk hamubahon ni uhur ai, hasasapan ni dosa ai, sehingga sampai akhir zaman pada datang Yesus yang kedua kali. Nini Wahyu 2 ayat 10b, setialah sampai mati. Setia ma ham pengikut Kristus, setia ma gabe saksi Kristus. Rupai nini, apa yang Anda kerjakan, semua itu mangihut doholi setelah kehidupan kita ini selesai, mangihut aha na hinorjahonta. Sehingga perbuatlah yang baik dalam hidupmu. Jadilah sebagai pemberita Injil, dirimu sempurnakan di dalam Injil. Keluargamu sempurnakan di dalam kasih Kristus. Mari bermisi memberitakan Injil, mangkatahon kebenaran Allah. Boi lang tarbaen ham na sonai ai, perilakumu, parsahapmu, pataridahkon sebagai tanda-tanda haluahon humbani Tuhan. Pikiranmu, pikiran yang positif. Langkahmu, pambahenanmu menuju tetap hubani halak orang-orang yang dikuasai oleh Roh Kudus dalam hidupnya. Jadilah menjadi saksi Kristus di sepanjang hidup saudara. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan. Sadari on malas uhur nami. Ipestahon nami parnaikmu hu surga. In mambahen gabe sada jaminan bani halak na porsaya in. Hundul do Ham i siamun ni Bapa in. Janah ipasirsir Ham do inganan bani halak na porsaya hu Bamu. Misimu iunsuk Ham hubani setiap orang percaya. Ai ma gabe saksi Kristus i dunia on. Ajari Ham hanami, bere Ham gogoh gabe saksi hanami. Seporini buei pe tantangan musuh nami, nami tetap semangat. Gara ma paruhuron nami. Kami penuh dengan Roh Kudus, sehingga tantangan apa pun itu, karena kami bersama-sama dengan Tuhan di dalam Roh Kudus, monang do hanami. Semasih ada kesempatan yang Tuhan berikan buat kami di dunia ini, boleh kami pakai itu terus-menerus bersaksi pasal Ham Yesus, pemilik kehidupan nami, Juru Selamat dunia, haluahon nami. Ase tugas misi nami in boi berhasil ketika Tuhan bersama-sama dengan kami. Pake Ham hanami haganupan, parhorja ni kuriamu, sama sintua, penginjil, pendeta. Pake Ham haganup gabe alatmu laho menyatakan kebenaran kuasamu i dunia on. Pakon haganup pagori ni kuriamu. Porini pe lang boi marambilan dengan kata-kata, tapi goluh nami on laho pataridahkon ibagas diri nami dong do Ham. Berdampak positif ma hanami i lingkungan nami, i tetangga nami, masyarakat nami. Terima kasih Tuhan anggo sadari on. Bangsa Indonesia penuh dengan sukacita. Halak Kristen marhitehon ni pesta parnaek. Hasoman nami parugama Siloam, na mestahon dob idalani sidea 30 hari marpuasa. Sadari on gok malas ni uhur sidea, marhamonangan sidea. Songon Ham Jesus na dob monang, hundul Ham i surga. Lang sadari hanami ternyata kebersamaan nami rakyat Indonesia i dunia on suatu refleksi yang luar biasa ibahen nami. Sehingga tanpa kami sadari, ada hal yang saling menopang kehidupan kami di Indonesia ini. Kami tetap berdoa buat bangsa kami, buat negara kami, karena masih ada di tengah-tengah dunia ini COVID-19. Tolong Tuhan para pemerintah, berikan kebijakan sehingga dengan konsep mereka Tuhan akan memberkati itu. Sehingga secara bertahap COVID-19 daoh tongah-tongah ni pargoluhan. Pasu-pasu Ham age penginjilan di dunia on. Penginjilan hubani orang-orang miskin. Penginjilan kepada negara-negara yang sedang berkembang, yang tertinggal. Bagi gereja-gereja donor, bagi gereja-gereja yang mampu menolong orang-orang yang miskin, buka hati mereka. Banyak orang yang menderita saat ini. Menderita kelaparan, menderita kemiskinan. Biarlah gereja peduli. Itulah tanda misi gereja di dunia ini. Departemen Kesaksian GKPS boleh Engkau pakai supaya boleh melakukan yang terbaik, melakukan kasih, peduli terhadap orang-orang yang butuh pertolongan. Pasu-pasu Ham hamba-hamba-Mu para petugas gereja, sama sintua, penginjil, para pendeta, age na ira sorot on. Sehingga mereka boleh penuh dengan sukacita menerima tugas ini. Mereka semangat mengemban tugas misi pekabaran Injil ke dalam maupun keluar GKPS. Berkati kami, Tuhan. Tolong, Tuhan, jika banyak orang-orang yang sakit penyakit pada saat ini, khususnya warga GKPS. Lawat mereka, Tuhan, dengan kuasa-Mu. Bangkitkan semangat mereka supaya mereka juga sabar dalam penderitaan yang mereka alami. Kenaikan-Mu, Tuhan, adalah memberikan sukacita. Supaya kami juga punya tujuan arah yang jelas. Na maningon do hanami hundul i siamun-Mu, Bapa. Dob monang hanami mantaluhon dunia on. Tuntun kami dalam perjalanan kehidupan kami. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Bapa inang kuria Tuhanta, paima onoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, tonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon nami on, gabe galangan na papansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei TondiMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Ham Tuhan Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhur nami mardingat na dob saut do haganup sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on, ai ma marhitei na dob saut Ham naik hu nagori atas mulak hubani hasangaponMu, domma ipabangkit Ham gabe Raja ni sagala raja janah gabe malim bolon mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Pargogohi Ham ma hanami kuriaMu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriaMu, ase lambin doras pararat ni harajaonMu. Maidop ma uhurMu, jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuhMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tondimu. Amen. Salom ma banta ganupan. Salom. Horas. Salom. Horas. Terima kasih ma hubani